Ministériu Justisa liuhusi Komisaun Nasionál Luta Kontra Tráfiku Umanu komemora Loron Internasionál Kontra Tráfiku Umanu, ne'ebé ho tema Salvaguarda Joven Timoroan Sira husi Krime Tráfiku Umanu, Kontrabandu Ilegál no Scam Online. Diretór Jerál Polítika no Justisa iha Ministériu Justisa, Nelino Vital, informa, komemorasaun tinan ne'e realiza liuhusi diskusaun iha universidade sira, halo debate kona-ba tráfiku umanu, kontrabandu ilegál no scam online. Tuir nia, krime sira-ne'e hanesan krime transnasionál, ne'ebé bele iha koneksaun ho krime seluk hanesan brankeamentu kapitál no korrupsaun, nune'e liuhusi semináriu no debate sira-ne'e fó oportunidade ba estudante sira atu aumenta koñesimentu kona-ba kazu krime hirak-ne'e, tanba Ministériu Justisa iha papél atu halo polítika prevensaun no kontra krime transnasionál, liuhusi diseminasaun, sosializasaun informasaun, diskusaun iha universidade no kontinua alarga informasaun ba komunidade kona-ba risku husi krime sira-ne'e. Tema prinsipál ba tinan ida-ne'e, komemorasaun tinan ida-ne'e maka ita-nia fronteira no espasu dijitál, salvaguarda joven timoroan sira husi krime tráfiku umanu, kontrabandu ilegál no scamming online. Ida-ne'e mak sai tema sentrál, tanba hanesan ita hatene, krime tráfiku umanu, krime kontrabandu ilegál sira-ne'e, ho scam online ne'e krime ida transnasionál. Entaun, krime transnasionál ne'e bele iha mós krime koneksaun seluk tan, hanesan krime brankeamentu kapitál, krime korrupsaun. Entaun, ita ohin fokus ba iha krime transnasionál, maibé fokus ba krime tolu ne'e. Ba krime transnasionál crime, prontu, ita ratifika ona Konvensaun Palermo, Konvensaun ba Tráfiku Umanu nian. Depois, ita iha lei nasionál kona-ba lei kontra tráfiku umanu, ne'ebé ke hamoris Komisaun Nasionál Tráfiku Umanu. Reitór Universidade da Paz, Adolmando Amaral, konsidera semináriu kona-ba tráfiku umanu no scam online importante tebes, atu fahe informasaun ba estudante nivel universitáriu sira, hodi sira bele akompaña krime sira ne'ebé akontese barak iha rai-laran. Nia mós louva instituisaun Estadu sira, tanba hatudu ona profisionalizmu, kapasidade atu identifika no halo atuasaun kontra krime transnasionál. Nia parte mós sujere atu governu kontinua kapasita autoridade seguransa sira, tanba dezentendimentu entre PCIC no PNCIC foin lalais hatudu frakeza instituisaun nian. Haree ba asuntu tráfiku umanu, scam online ne'e, buat ne'e la'o iha Timor ne'e kleur tiha ona. Mas foin pela primeira vez iha mandatu nonu governu ne'e detekta, depois bele halo kapturasaun, no mós detein ona autór sira. Nah, ne'e mak ita agora sai preokupasaun ita hotu nian. Tanba sá buat ne'e kleur tiha ne'e, iha mandatu governu sira uluk ne'e, nusá mak la konsege detekta, la konsege detein no lori ema sira ba halo prosesu tuir dalan legál. Foin iha mandatu nonu governu foin akontese ida-ne'e. Signifika katak iha mandatu nonu governu ne'e, instituisaun polísia, liuliu kona-ba seguransa, intelijen, PCIC, PNCIC, sira hatudu ona sira-nia profisionalizmu. Sira hatudu ona sira-nia kapasidade para oinsá atu bele inventariza, identifika ba aktu sira-ne'e, depois sira halo ona prosesu. Entaun, hanesan akadémiku ita louva ba sira-nia servisu. Maibé governu mós labele nune'e fó nafatin formasaun, haruka nafatin sira ba kontinua estudu iha área sira-ne'e, para depois ba oin ne'e bele di'ak liután iha sira-nia atuasaun sira. Labele hanesan agora ne'e, final iha atuasaun baru ke sira ba demonstra fali sira-nia, ke buat ida la presiza, sira ho sira mak atu hatudu fali ba públiku. Entaun, mezmu ke ida-idak ninia servisu, mas servisu profisionál. Maibé ita ba, depois ita haree akontesimentu foin daudaun PNCIC, PCIC, depois polísia bem hakilar sira-ne'e, ita hatudu ita-nia frakeza servisu instituisaun nian ba públiku. Ida-ne'e mak podia labele akontese. Maibé liga ho tráfiku umanu, ho scam online, ha'u hanoin importante tebes, Ministériu Justisa tenke haree para oinsá Parlamentu ita bele halo lei ne'ebé forte. Para asin wainhira ita detekta, ita halo prosesu, tenke hatún, lei ne'e tenke todan ba ema ne'ebé mak komete aktu sira-ne'e. Semináriu ne'e partisipa husi Diretór Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis, membru polísia balun, estudante universitáriu sira, no parseiru dezenvolvimentu Ministériu Justisa nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.